One, two, three. Bonjour, chères sœurs et frères dans le Seigneur. Nɔviŋutsu kple nyɔnuwo, míedo gbe na mi le Aƒetɔ Yesu Kristo Par la me. grâce du Seigneur, nous sommes parvenus à ce dimanche, deuxième dimanche encore de la fermeture des églises. Eye to Mawu ƒe amenuveve me la, míegava le gbedoxɔa me eyi me ko wotsu hameawo. Je voudrais saisir cette occasion au nom de mon collègue le pasteur Ameyo et sa famille pour vous saluer tous. Eye medi Mawu kpɔkpɔe ŋuti dɔ le nye ŋkɔme kpakple nye ƒomea kple osɔfo amewo kple ƒomea ƒe ŋkɔme la, míado gbe na mía dometɔ ɖe sia ɖe. À vrai dire, vous nous manquez. Míato nyateƒe la, miele mía hiã alo míele mia dzrom. Nos souhaits et nos prières sont que le Seigneur irradie ce fléau-là pour que nous soyons libres de se vaquer librement à l'adoration de notre Créateur. Miaƒe anyimanyi anyimanɔmanɔ la eƒe te ɖa mí eye míedo gbe ɖa bena Aƒetɔ be amenuveve wòawɔe bena edɔléle ya ne wòaƒo ta agba ne wòadzo Le kaba. dimanche passé, nous avons lu dans Jean 15, verset 1. Eye nyitsɔ va yi la, míexlẽ nane le Yohanes ƒe agbalẽ ta 1 kpukpui ta 50 kpukpui gbã me. J'ai été un peu désolé que certains membres m'ont interpellé disant qu'ils n'ont rien entendu parce que le son ne venait pas. Míedo tafla tse na nɔviwo eyi me ke ame aɖewo gblɔ be yewo mese nya yiwo gblɔ la. Mais vous allez me permettre de venir sur Jean 15, 1 ce jour-là. Eye mieɖe mɔ na be mava maƒo ƒo kple kpukpui ma dzi keke ma dzi. Je disais que Dieu est le vigneron. Eye megblɔ nyitsɔ ma va yi bena Yehowa Mawu nye agbledela la. Voilà. C'est lui le vigneron, Dieu. Yehowa Mawu la, eyae nye agbledela la. Et son fils est le tronc des arbres qu'il plante. Eye evia nye Yesu, evia Yesu la, eya ma nye weintia le agblea me. Et les membres sont les branches. Eye hameviwo la, wonye alɔdzɔe na weintiawo. C'est-à-dire que le vigneron, lorsqu'il plante les arbres et il voit ces arbres fleurir, avoir des fleurs, disons des branches, son espoir, c'est d'avoir des fruits. Eye míegblɔ abe agbledela ene la, ne wònye be ege agble la, eya be mɔkpɔkpɔe nye be enu yi ne ƒã, nu yi ne do la, wòatse ku na ye ne wòaɖe vi Nous na avons ye. donné l'exemple des orangers, des manguiers, tous les arbres fruitiers que les paysans plantent. Eye míena atiwo ƒe kpɔɖeŋu abe ŋutitiwo, mangotiwo, ati kutsetse ƒe atiwo eye agbledelawo dona. Ils espèrent les fruits. Woaƒe mɔkpɔkpɔe nye bena eku na dogo tso me na Les fruits qui yewo. sont nourrissants, qui sont sujets de la santé de l'être humain. Eye eyae nye amegbetɔ ƒe lãmesẽ ƒe nyawo ƒe nya. Et on a dit que le patron du champ veille et il surveille les branches qui portent bien les fruits. Eye míegblɔ be agbledela la, eya ma léna ŋku ɖe agblea ŋuti nyuie eye wòkpɔna ati yi ne woƒe alɔdzewo le ku tsem nyuie la. Chaque fois, il prend ses précautions pour enlever les mauvaises branches qui vont empêcher les branches qui veulent porter les fruits. Eye edziedzi la, ewɔna ɖe sia ɖe bena yeaɖe alɔdzɔ yiwo mele ku tsem o ɖa be yeana be atia me nafo na alɔdzɔ yiwo atse ku. Et il dit, Eye wogblɔ be cette branche qui porte les fruits et il récolte, il est content, il prendra soin de cette branche pour que rien ne l'empêche. Eye egblɔna be yealé be na alɔdzɔ ma yi ne le ku tsem bena naneke megaxe mɔ na ya ma o. Nous avons dit que nous les chrétiens, quand Dieu nous a créés à son image, il est mort sur la croix du Calvaire, il nous a appelés pour le salut. Son désir, c'est de nous voir porter des fruits, mener une bonne conduite, un bon caractère d'un chrétien qui ressemble les fruits des branches. Eye míegblɔ nyitsɔ ma bena Yehowa Mawu be mɔkpɔkpɔ abe agbledela ene nye bena eyi me ke yedzɔ yevi Yesu Kristo va ku ɖe mía ta va ɖe míaƒe nu vɔ̃wo tso yewoxɔ mí ɖe agbe la wòakpe ɖe mía ŋuti be míaƒe agbenɔnɔ la wòadze Yehowa Mawu nu míanɔ agbe nyuie. Dans ce confinement, Le ɣeyiɣi amewo tsu hawoa, chaque chrétien doit veiller sur lui-même. ele na Kristotɔ ɖe sia ɖe bena wòalé ŋku ɖe eɖokui ŋu. Les événements autour de nous, Enu yiwo dzɔ míaƒe axawo dzi, notre contact avec les autres ɖeke míedona ha agba kple ame kpɔtɔeawo peuvent être sujets des branches qui empêchent ces branches-là qui portent des fruits. Woamewo woate ŋu anyi alɔdzɔe ale le ati ya ŋuti eye woate ŋu axe mɔ na alɔdzɔe bubuwo bena woatse ku. Ne permettons pas que certains événements autour de nous nous empêchent d'être fidèles. Mi megana bena nɔnɔmewo alo nudzɔdzɔwo la woava trɔ anyi mɔxenu na míava zu Le nuteƒemawɔlawo o. Saint-Esprit est là. comme le propriétaire du champ pour essayer de nous épargner, d'éloigner de nous ce qui peut nous empêcher d'être fidèles. Eye Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe li eya ma li be yeakpe ɖe mía ŋuti bena enu yiwo katã woanye alɔdze vɔ̃ yawo eye woaxe mɔ na be míatse ku la yeanya wo tso le mía ŋuti. Nous avons dit aussi que le propriétaire du champ dit que les branches qui ne portent pas les fruits là, il va les couper et on va les mettre dans le feu. Eye míegayi dzi gblɔ bena agbledela be ŋkeke aɖe li gbɔna la alɔdze ma yiwo mele ku tsem o la woalã wo eye woakɔ wo ade dzo me. Jamais, jamais, qu'aucun chrétien ne permette pas qu'il soit la branche sèche. Eye kristotɔ aɖeke megaɖe mɔ bena yeava nye alɔdze kuku ma o. Confinement, ceux qui ne lisent pas la Bible, ceux qui ne prient pas, ceux qui ne se rencontrent pas, ne se retrouvent pas pour prier ensemble et qui écoutent seulement le monde et ses attraits, ces gens-là seront des branches sèches. Eye na eyiya me míele kristotɔ yiwo katã yi motu hawo fifi la yi me woamewo mado go ado gbe kple nɔvi kristotɔwo alo woamewo mase Mawu ƒe nya akɔe de dɔwɔna me o eye woawo li be yewoase xexea me ƒe nyadzɔdzɔ woakplɔ xexea kple be nukeklenuwo ɖo ayi la woamewo la woava trɔ zu alɔdze kuku mawo. Dieu nous aide en un mot à être des branches qui portent des fruits et nous allons plaire à notre Créateur. Be Mawu nakpe ɖe mía ŋuti bena míanye alɔdze ma yiwo woatse ku eye woado aŋgba eye atse Yehowa Mawu nu. Ce matin, nous allons parler de la peste qui dérangeait dans les temps jadis. Eye ŋdi ya míaƒo ƒu ku ɖe edɔ vɔ̃ ŋu eye ne gblẽ nu le yiyiwo va yi me la ŋuti. Nous n'étions pas là lorsqu'il a eu des fléaux, lorsqu'il a eu des drames, lorsqu'il a eu des virus et la peste dans les temps passés. Eye mi mena anyi eyi me ke ye nyadzɔdzɔ baɖawo xexea me be nu gbegblẽ yiwo nana anyi eye wo míese woƒe nya dɔvɔ̃wo dɔvɔ̃ɖivɔ̃ɖiwo nɔ anyi o. Donc, il sera difficile de comparer le coronavirus, les delta et ses consorts au virus dans la Bible, dans le passé. Eye wòanye nu ya ɖe fu be míakɔ míaƒe dɔléle ya ƒe yiyi me tom ye yia me ye nye coronavirus ƒe dɔlélea akɔ sɔgba kple nu yiwo dzɔ le yiyi ma me va yi. On peut lire dans la Bible au sujet au moins de quelques versets qui parlent de la peste pour que les gens se situent, comprennent que le fléau de la peste de 2020-2021 n'a pas que son début. Eye kpukpui aɖewo li le Biblia me, Biblia kpukpui aɖewo li míate ŋu ahlẽ eye míase eme bena edɔléle alo dɔvɔ̃ yi va dze anyi le ƒe 2021 me la woamewo la dɔléle ya la menye nu ye nye dɔléle su gbãtɔ elabe bubuwo li do ŋgɔ na ya ma va yi xoxo. Rien ne se passe aujourd'hui sous le soleil qui sera nouveau. Eye naneke meli egbe atsɔ le ɣe ke eye wòanye nu yeye Tout na ce mí qui se o. passe s'est passé. Enu yiwo katã le dzɔdzɔm le yiyia me la wodzɔ va yi kpɔ. Tout ce que les gens disent aujourd'hui, le passé, les êtres humains l'ont dit. Eye nu yiwo katã amegbetɔ le gbɔgblɔ megbea ame yiwo nɔ anyi do ŋgɔ na mi va yi la woƒo ƒu ku ɖe nu yawo ŋuti. Je vais donner un petit chœur. Ma adi ha ɖe. Il connaît toutes nos transgressions. Yehowa Il Mawu dzi si míaƒe. sanctifie mon âme. Il entend toutes mes confessions et me pardonne par son sang. C'est vraiment merveilleux ce que fit le Seigneur. Vraiment merveilleux, c'est vraiment merveilleux ce que fit le Seigneur. Béni soit son nom. Je dis bien, il connaît toutes mes transgressions. Il sanctifie mon âme. Il entend toutes mes confessions et me pardonne par son sang. C'est vraiment merveilleux ce que fit le Seigneur. Vraiment merveilleux, c'est vraiment merveilleux ce que fit le Seigneur. Béni soit son nom. Il Amen. Connaît chacun de nous tous. Edze si mía dometɔ ɖe sia ɖe. Et quand la peste est arrivée, Eye yi me ke dɔvɔ̃a va dze anyia. nous, nous avons peur, peur, mais notre Créateur n'a pas peur. Míawo ya míevɔ̃ va ke míaƒe wɔla ya mevɔ̃ o. Dans Ézéchiel, Míaxlẽ le Ezekiel ƒe agbalẽ le me. Chapitre 14, le verset 13. Ta 14 kpukpui 13. Je lirai, tu liras. Fils d'homme, si un pays pèche contre moi en se livrant à l'infidélité, et si je tends ma main sur lui, si je lui retire la miche du pain, et si je lui envoie la famine, si j'en retranche les hommes et les bêtes, et qu'il y ait au milieu de lui ces trois hommes, Noé, Daniel et Job, ils délivreront leur âme par leur justice. Oracle du Seigneur l'Éternel. Amen. Amen. Ezekiel ƒe agbalẽ ta 40 kpukpui 80 yi ɖe 40 le ʋegbe me gblɔ be, amevi, ne anyigba ɖe wɔ nu vɔ̃ ɖe ŋunye hetrɔ ʋu le yonyeme eye medo nye asi ɖa ɖe enu hene abolo ƒe ziɔɖenu eye meɖo dɔwɔame ɖe afi ma be matsrɔ̃ amegbetɔwo kple lãwo le edzi eye ŋutsu etɔ̃ siawo, Noa, Daniel kple Yob, le edzi la, woaɖe woƒe agbe le woƒe dzɔdzɔenyenye ta. Aƒetɔ Yehowa ye gblɔe. Amen. Oh, je nous invite, chers sœurs et frères confinés, restez à la maison ce dimanche, de tenir compte de ces versets que nous lisons. Nɔviŋutsu, nɔvinyɔnu, míame yiwo katã míaƒe nɔƒewo le yiya me le kɔsiɖa ya gbe eye míele mawunya sem la, míalé kpukpuiwo ɖe tame. J'ai donné un cœur qui est très important. Eye gɔmedzedzea me metsi ha ɖe yi ne le veve ɖe. Dieu nous connaît tous. Mawu dze si mía dometɔ ɖe sia Il ɖe. connaît nos transgressions. Enya míaƒe vodadawo. Et quand nous confessons nos péchés, il entend. Eye ne wònye be míeʋu míaƒe nu vɔ̃ me la, eya ma se nɛ. Vraiment, quand nous allons calculer vraiment la personnalité de Dieu elle-même, c'est un homme bon. Ne wònye míate ŋu ade ŋugble ku ɖe Yehowa Mawu ƒe amenyenye ŋuti míaxlẽ ya ma míakpɔ dzesi la, míakpɔ be ame nyuie ye wònye Quand le nous nyateƒe avons me. le désir de lui plaire, Eyi me ke dzidzi nanɔ mía me be míadze ya ma nɔa, il nous aide dans cette décision à être purs. Eya ma la, ekpena ɖe mía ŋuti le míaƒe tiatia ya me bena míade blibo le yeƒe ŋkume. Donc, la peste qui est en train de troubler notre Afrique, notre monde entier, ça fait 2 ans de cela. Eye dɔvɔ̃ ya yi ne le míaƒe edzuwo tsaka míaƒe xexea katã tsaka abe ƒe 2 sɔŋ nye sia. Ça veut dire qu'il en a eu des pareilles choses. Eya gɔme ye nye be eɖewo nɔ anyi do ŋgɔ na va yi na ame ya xoxo. Et la parole de Dieu nous dit, fils d'homme, Eye Biblia le gbɔgblɔm be amevi. Veut dire tous les êtres humains de la terre. Eye gɔme nye be amegbetɔ yiwo katã le anyigba dzi no gblɔ be amevi la, amegbetɔ yiwo katã le anyigba dzi. Dieu dit, Mawu le gbɔgblɔm be si un pays pèche ne wònye be dukɔ aɖe wɔ nu vɔ̃ ɖe ŋutinye en se livrant à l'infidélité, eye me ke wòtrɔ ɖe ŋunye le trɔ le ŋunye me. Cette phrase-là est très importante. Enyagbe ya la ele veve ɖe ŋutɔ. Si un pays, Ne wònye be anyigba ɖe, une nation, edukɔ aɖe, un individu ame aɖe se détourne de Dieu eya ma trɔ le Yehowa Mawu yome et il ne veut plus plaire à son maître eye megadzi bena yeadze eƒe aƒetɔ et nu o la il devient infidèle, eye wòva zu nuteƒemawɔla ne ya ma, Dieu le voit. Mawu le ya ma kpɔm. Madame, Messieurs, Aƒetɔ gbakple aƒenɔwo, chrétiens et non chrétiens, kristotɔwo gbakple ame yiwo menye kristotɔ sia, être humain sur la terre, amegbetɔwo le anyigba ya dzi, Dieu nous a créés à son image. Mawu wɔ mí le eƒe nɔnɔme Dans nu. le monde, tu vas voir de beaux garçons, Le xexea me akpɔ ɖekakpuiwo dze anyi, de belles filles. Ɖetugbui dze anyiwo. Non, leur habillement aussi, c'est extraordinaire. Woaƒe nudodo hã ehena ame ƒe ŋku vanɛ. Dieu s'intéresse. Mawu tsɔa ɖe le me na yawo. Quand il voit les 7 milliards mouvoir, Eye ne wònye be kpɔ amegbetɔ milia 9 le anyigba ya dzi zɔzɔm et c'est sa créature, eye wònye be eya ma nye eƒe nuwɔwɔwo, ça le plaît. Edze ama nu. C'est comme vous sortez un matin, Ɖeko ale be medo go ŋdi kanyi aɖe vous voyez vos filles et vos garçons sortir. Hein, ils sont grands. Eye miakpɔ mia vi ŋutsu, mia vi nyɔnu woado go yi me ko nye ame Vous tsitsiwo. êtes fiers. Eye ne miekpɔ la, edzi nanɔ miatsɔ ɖe wo ŋu. Dieu est fier de voir sa créature. Mawu la edzidzɔ na ya ma ne wòkpɔ ƒe nuwɔwɔ. Mais ce qu'il n'aime pas au milieu milieu de ses créatures, ce qu'il n'aime pas, Enu yi medzɔa dzi na alo melɔ̃na le eƒe nuwɔwɔ ƒe titina oa, c'est l'infidélité. Eye nye nuteƒe mawɔmawɔ. Commettre des péchés, Ame nawɔ nu vɔ̃, être méchant, anye ŋutasẽla, être un homme arrogant, anye dadala, un homme qui n'a pas compassion. Ame aɖe yi ƒe dɔme trɔna amewo ŋu o. Dieu nous voit. Mawu le mía kpɔm. Quand cette infidélité est enregistrée dans un pays, Eyi me ke wòado dzesi nuteƒe mawɔmawɔ le dukɔ aɖe me le anyigba aɖe dzia. Quand je lis ça, je ne sais que pleurer. Eyi me ke mexlẽ kpukpu yɔ la me bu tame. Dans quel pays il y a la fidélité aujourd'hui? Egbea ɖe anyigba ka dzi dukɔ ka mee nuteƒewɔwɔ li ma Si hã? c'est 10 millions de population dans un pays, Ne wònye be wotsɔ ame miliɔn 40 le dukɔ aɖe mea, les chrétiens n'atteignent pas 5 millions. Kristotɔwo la womesu miliɔn 5 ɖe 40 dzi o. Peu parmi les 10 millions se diront chrétiens. Eye ame nene wa ame nene le miliɔn 40 ma me agblɔ be yenye Se kristotɔ ma hã. diront adorateurs de Dieu. Woayɔ wo ɖokui be yewonye Mawu subɔlawo ma hã. Et parmi ceux-là qui disent qu'ils sont chrétiens, Eye na ame ma yiwo gbɔgblɔm bena yewoa yewonye kristotɔwo. Il n'y a pas la fidélité comme Dieu le veut. Nuteƒewɔwɔ hã mele wo dome abe ale yi Mawu le didim o. Et puis le reste des 5 millions qui ne sont pas chrétiens, Eye na miliɔn 5 yiwo menye nuteƒewo menye kristotɔwo oa. En réalité, on trouve d'autres personnes qui sont bonnes. Eye nyateƒe me la míadzo dzesi be ame aɖewo le wo me la womenye kristotɔ ba ke la wonye ame nyuiwo. Qui sont mieux que les chrétiens. Eye ame mawo hã la wogava nyo wu kristotɔ aɖewo ŋutɔ Tout gɔ̃ hã. ce qui se passe dans notre monde actuel, Eye nu yiwo katã le dzɔdzɔm le míaƒe xexea me le fifia mea. Dieu suit tout. Mawu le nuwo katã kpɔm. Et il a dit, Eye wogblɔ be s'il constate dans une nation qu'il y a des infidèles, ne wòdzo dzesi le anyigba ɖe dzi be nuteƒemawɔlawo li la, il étend sa main sur ce pays-là, eye ado eƒe asi ɖe anyigba ya dzi. Il leur retire le pain du pain qu'ils en avaient. Eye abolo yi ne le wo si la yaxɔe le wo si. Pour trouver le pain, du pain pour manger, ce serait difficile. Eye na wo ne anyigba kpɔ abolo kake aɖu la anye nu yina sesẽ na wo. Il va envoyer la famine Eye ado dɔwɔame ɖo ɖe anyigba ya dzi. Et il envoie aussi la peste qui va détruire, tuer les gens. Eye ado dɔvɔ̃ hã eyi na va wu amewo le anyigba ma dzi. Et ceux qui ont des bêtes et qui se réjouissaient qu'ils en ont, toutes ces bêtes aussi seront détruites. Eye na ame yiwo nɔ wo ɖokui do ɖe dzi be nunɔamesi le yewo si, elãwo le yewo si la, edɔvɔ̃ le ya, dɔvɔ̃ ya na va wu lãwo na wo. Dans la Bible, il en a eu la peste. Le Biblia me la, edɔvɔ̃ nɔ anyi. Il a eu des tremblements de terre de nos jours. Eye anyigba bubuwo hã nɔ anyi abe míaƒe ŋkekewo me Il y a, ene. il y a la sécheresse qui favorise la famine. Eye etsi madzamadza eyi ne hena kuɖiɖi va yi ke kplɔa dɔwɔame hã Il y a vana. les inondations qui Et favorisent Tidodo. la famine. Dɔwɔamewo. Les Togolais se débrouillent bien, mais ils ne vivent pas, ils ne mangent pas à leur faim à cause des calamités naturelles. Kristotɔwo alo togotɔwo la wole dɔ wɔm wole agbagba dzem vɔ ke la mekpɔ su o elabena ale yi wole agbagba dzem la ebe viɖe alo ebe kutsetsea mekpɔ le nenia na wo o. Retenons ce matin Nika mi na míalé ɖe tame be que quand il y a un pays et il y a des gens qui sont infidèles, ne wònye be anyigba ɖe li eye nuteƒemawɔlawo le Dieu dzia, punira ce pays-là. Mawu ahe to na Il anyigba ya. étend sa main et il apporte des drames. Eye wòadɔ eƒe asi ɖe anyigba ya dzi wòahe dɔvɔ̃wo va nugbegblẽwo ava. Comme je vous l'ai dit, Eye abe ale ye megblɔe na mia, Dieu est bon. Mawu nyo. Il connaît nos transgressions. Enya míaƒe dzidzadawo. Si nous confessons, il entend. Ne wònye be míeƒo me eya ma se na wo. Dieu est vraiment merveilleux. Mawu nyo ale gbegbe. Le verset 14 Kpukpui 4 est un verset très important que nous allons retenir. Ele veve ɖe ŋutɔ. Il dit, Ele gbɔgblɔm be s'il a pris une résolution de détruire les infidèles, ne wònye be yewɔ tiatia bena yeagblẽ alo yeatsrɔ̃ ame nuteƒemawɔlawo. Et il y a 3 ou 4 ou 100 ou 10 ou bien des gens fidèles. Eye ne wònye be ame 3, 4 alo ame geɖewo nye nuteƒewɔlawo li. Ces gens-là qui ressemblent à Noé. Ame ma yiwo ƒomevi, ame yiwo ɖi Noa. Ça, c'est important, hein. Il faut retenir ça, hein. Eya le veve ɖe ŋutɔ. Si Il y a quelqu'un comme Noé, Ne wònye be ame aɖe li abe Noa ene, s'il y a quelqu'un comme Daniel, ame aɖe li abe Daniel, et il y a quelqu'un comme Job, eye ame aɖe hã li abe Yob. Lui Dieu là, Yehowa Mawu bena yia, il va détruire tout. Yeatsrɔ̃ nuwo katã. Mais celui qui est fidèle comme Noé, Gake ame ya nye nuteƒewɔla abe Noa, celui qui est fidèle comme Daniel, ame ya nye nuteƒewɔla abe Daniel, celui qui est fidèle comme Job. Ame ya nye nuteƒewɔla abe Yob. Madame, Monsieur chrétien, vous connaissez l'histoire de ces trois personnalités. Nɔviŋutsu, nɔvinyɔnu le Kristo, mia katã mienya ŋutsu tɔ̃ yawo ƒe ŋutinya Parce nyuie. que les pasteurs ont enseigné ça dans leurs églises. Elabe osɔfo hamekplɔlawo la, wofia nu ku ɖe ŋutsu tɔ̃ yawo ŋuti le woƒe hawo me mi minya nyuie. Noé qui a dirigé le déluge, vous le connaissez. Noa yi ne kpa tsiɖɔɖɔ va ɖaka, mia katã mienya nyuie. En son temps, il y avait des gens qui n'atteignaient pas 7 milliards, mais qui commettaient des actions ignobles. Ele ƒe yiyi me Noa ŋɔli la, amewo mesu amewo mexlẽme mele abe milia 7 le míaƒe yiyia me o gake woaƒe nuwɔnawo la wonyra ale gbegbe. Mais Noé seul Gake Noa ɖeka a pris une résolution de ne pas faire comme les autres. Eya ma wɔ tiatia wɔ nyametsotso bena yiyia la yemanɔ agbe yemawɔ abe ame Et quand kpɔtɔewo Dieu ene o. Dieu, dans sa colère, voulait détruire le monde d'alors, Eye yi me ke Yehowa Mawu le ƒe dɔmedzoe be yeatsrɔ̃ xexea wɔ tiatia be yeatsrɔ̃ xexea le yi ma mea. Il a trouvé Noé juste. Ekpɔ Noa be ya ma nye ame dzɔdzɔe. Il a choisi et il a dirigé le déluge. Eye wòtia Noa eye wòɖe ɖe Vous aga. connaissez Daniel? Mia katã míedze si Daniel nyuie. Ce jeune garçon qui figure parmi les autres esclaves enlevés d'Israël pour l'Égypte. Ɖekakpui ma yi ne nɔ Yudatɔ yiwo ɖe wokɔ yi ɖe aboyo me le Babilonia nyigba dzi. Dans la cour du roi, Le fia ƒe le fiasa mea. où lui et ses trois amis figuraient parmi les serviteurs du roi. Woama eya ma gba kple xɔlɔ̃ etɔ̃wo wotia wo be woanɔ fia ƒe dɔtsɔlawo dome. Daniel et son équipe ont résolu d'être fidèles à leur créateur depuis Israël. Daniel gba kple xɔlɔ̃wo ƒe hadɔwɔla etɔ̃ yawo la, wowɔ nyametsotso bena yewoanye nuteƒewɔla na Ils yewoƒe ont Mawu. refusé de se conformer de la vie des païens chez le roi. Eye woamawo gbe bena yewomakɔ yewo ɖokui, yewoakɔ yewo ɖokui asɔ gbɔ kple trɔ̃subɔlawo ƒe agbenɔnɔ le fiasa me o. Lorsque vraiment les drames arrivaient sur Daniel qui ne provenait pas de Dieu, Dieu a tendu sa main et préservé Daniel de la fosse au lion. Eye míakpɔ eyi me ke ɖoɖo vɔ̃ɖi ma metso Yehowa Mawu gbɔ va Daniel ƒe agbe dzi la, Mawu do asi eye wòkpɔ Daniel ƒe agbe ta le dzatawo Et vous dome. connaissez Job. Eye míedze si Yob. Job, Yoba, vous connaissez son histoire. Mía katã míenya ƒe ŋutinya Un homme nyuie. intègre, Enye ame deblibo. comme nous avons dit, Eye míegblɔ be il y a des mauvaises branches qui empêchent les bonnes branches de produire. Eye alɔ vɔ̃ aɖewo li eye woxena mɔ na alɔ nyuiwo bena woatse ku. Les événements sont venus dans la vie de Job Eye nyadzɔdzɔwo va do mo ɖa le Yob ƒe pour agbe me. l'empêcher d'être fidèle à Dieu. Woamewo va be wòaxe mɔ na ame bena maganye nuteƒewɔla na Mawu o. Satan a envoyé des fléaux, Satana do dɔ vɔ̃wo ɖo ɖa. des fléaux qui ont détruit ses biens Enudzɔdzɔ gbogbo nudzɔdzɔ yiwo gblẽ eƒe et nunɔamesiwo. tué ses enfants Eye eƒe viwo ku. et a fait que sa santé était devenue détériorée. Eye eƒe lãmesẽtɔ gɔ̃ hã la megali o. Sa propre femme Eye eŋutɔ Yob ƒe srɔ̃ esrɔ̃tɔtɔ. l'insulta et le recommanda d'abandonner Dieu et mourir. Edzo ya ma eye wòxlɔ̃ nu ya ma alo tutu ɖe nu bena wòagbe le Mawu gbɔ wòatrɔ le Mawu yome. Job a reproché sa femme. Yob ka mo na esrɔ̃a. Nous étions heureux Míenɔ nyuie va yi nuwo dze dzi na mí va yi tsã dans tous les domaines, le go sia go me. Mais tu n'as rien dit contre notre Créateur. Eyi ma mia megblɔ nya ɖeke be míatrɔ le Mawu yome o. Effectivement, lorsque l'homme adore Dieu, Nyateƒe me ne wònye be amegbetɔ le Mawu subɔm, il est en bonne santé. ewɔ le lãmesẽ me. Économiquement, il se porte bien. Eye le ganyawo gome naneke meɖe fu na ya ma o. Intellectuellement, il se porte bien. Eye nunya gome hã ele tea. Il a une bonne position, Eye wòɖo ɖoƒe nyuie ɖe amehawo domea. Une bonne renommée. Eye ŋkɔ ɖe le ya ma si le amehawo dome la. Il est tenté de devenir Dieu lui-même. Eya ma la ate ma tutu ya ma bena wòadi be ye ŋutɔ yeatrɔ zu mawu na ye ɖokui fã. J'invite tous les grands de mon pays. Eye na amegã yiwo katã bubume me yiwo katã nye dukɔa mea. Il a eu des grands dans la Bible. Amegãwo nɔ Biblia me. Il a eu des riches dans la Bible. Kesinɔtɔwo nɔ Biblia me. Comme Job, Abe Hiob ene. Il adorait Dieu. Eya ma subɔ Il Mawu. avait une bonne renommée, Eye ŋkɔ nyui aɖe nɔ ya ma de si. belles filles, Evi de nyakpɔwo. beaux garçons intelligents. Ɖekakpui ɖekakpui yiwo nyakpɔ yiwo tsi aɖaŋu. Les bêtes, on n'en compte pas. Eye elãwo la xexlẽme mele wo si o. Ces demi-riches d'aujourd'hui là, Miame yiwo nye kesinɔtɔwo egbe be kesinɔtɔwoa. Ils n'atteignent pas Job. Bu amewo la wobe be kesinɔnunyenya mesu Hiob tɔ si nu o. Pourquoi ils acceptent que le diable les assourdit, les aveugle pour qu'ils ne puissent pas voir ni entendre la voix de Dieu? Nu ka ta wòle be woaɖe asi woaɖe mɔ na Satan be wòaflu wo wòablo wo amewo nu eye womase Mawu ƒe gbe o mahã? J'ai dit à mon adjoint que maintenant je n'aime pas trop prêcher long. Eye megblɔ na nye hadɔwɔla bena medi magblɔ Mawu nya si geɖe o. Mais ce que je voudrais que nous retenions, Gake enu yi medi míalé ɖe tamea. Dieu a dit dans la Bible ici, Mawu gblɔ le Biblia me le teƒe ya be il a amené des fléaux. Be ne wònye be yedzɔ dɔvɔ̃wo ɖo Il y a ɖa. des gens fidèles comme Noé, comme Daniel, comme Job. Eye ne wònye be ŋutsu tɔ̃ siawo abe Noa, Daniel kple Hiob lia. Il ne les touchera pas. Be Yehowa Mawu la yi makasi wo ŋu Il o. va les épargner. Ya yalé woƒe agbe ɖe Il te. va faire en sorte que rien ne va les arriver. Eye yeawɔ ɖe sia ɖe bena naneke matso wo o vɔ dɔ naneke matsɔ ɖe wo dzi o. Mesdames, Messieurs, Nɔvi ŋutsu, je ne nɔvi dis nyɔnu. pas ceux qui sont morts de coronavirus sont infidèles. Nye me dzagblɔ bena alo nye me susu be nye me bui bena amewo yiwo coronavirus ƒe dɔa wu la wonye ame nuteƒemewɔlawo o. Tous ceux qui meurent par coronavirus, Ame yiwo katã ye ne coronavirus ƒe dɔa le wuwum la. Une autre mort les attend. Une autre mort les attend. Eku bubu la la kpɔ wo. La deuxième mort, Eku velia. quand ils vont arriver auprès de Dieu, Eye me ke woaɖo Mawu gbɔ. leur péché va les conduire en prison. Woaƒe nu vɔ̃ la akplɔ wo yi ɖe gaxɔ me. Mais les fidèles Gake nuteƒewɔlawo ya. qui ont permis leur disparition ici, Woame ame yiwo yiwo wobu le anyigba ya dzi. ils auront un bon accueil au paradis. Ame yiwo ku le anyigba ya dzi vɔ ke woaƒe nɔnɔme le abe ŋutsu tɔ̃yawo la, woaƒe nɔƒe le dziƒofiaɖuƒea me. Je nous encourage. Eya tae mele ŋusẽ dom Les mí. chrétiens ne doivent pas aller aux discothèques ou bien au cinéma la nuit pour contracter le virus. Me míanye nu ya ɖevi bena míagblẽ aƒewo ɖi eye zãme la míayi ɖe ahanuƒo, míayi ɖe zãgbe gowo me eye míava xɔ dɔléle agbɔ va aƒeme o. Les lieux dangereux où les gens pratiquent le péché, les chrétiens ne doivent pas se mêler. Teƒe ma yiwo ye wonye teƒe vɔ̃ɖi yiwo eye amewo le nugbegblẽ wɔm le la, menyo bena Kristotɔwo nayi ɖe Quand Dieu teƒe ma vous o. voit comme ça, Ne Mawu kpɔ mi nenia, que vous vous débrouillez pour lui plaire, bena mi le afɔ mi le gbagba dzem bena yeadze ama nua, il prendra soin de vous protéger. eya ma awɔ ɖe sia ɖe bena yeakpɔ mia ta. Amen. Amen. Ça, c'est important. Eya le veve ɖe Cela ŋutɔ. est confirmé dans le verset 17-18. Eye ne wònye be míele kpukpui 6 kple 8 le Ezekiel ƒe agbalẽ ta 4 me la, mía akpe. Lis. 17-18. Kpukpui 6 gblɔ be, alo ne meɖo, alo ne meɖo yi ɖe anyigba ma dzi hegblɔ be, yi to anyigba ya dzi yi, eye mebe matsrɔ̃ amegbetɔwo kple lãwo le edzi, eye ŋutsu etɔ̃ siawo le edzi la, Aƒetɔ Yehowa be, ma meta ɖokuinye ƒe agbe, womaɖe ŋutsuvi alo nyɔnuviwo negbe woawo ɖeɖe ko woaɖe. Amen. Oui. Ici, Dieu promet de soutenir les justes dans les drames, au moment des drames. Le kpukpui 8 me la, Yehowa Mawu ɖo kpe dzi do ŋugbe bena ame dzɔdzɔewo la, woakpɔ wo ta le ɣeyiɣi vɔ̃wo me. Dans les temps passés, les Israélites surtout, qui sont les premiers chrétiens. Eye le ɣeyiɣiwo do ŋgɔ mi va yi me le blema ƒe ɣeyiɣiwo me la, míado dzesi nu ya le Israelviwo ƒe agbe me. Dieu les parlait. À chaque moment. Mawu ƒo nu ɣeyiɣiwo katã. Il dit, s'il amène l'épée, il permet que les ennemis viennent détruire leurs ennemis, certaines gens. Yehowa be ne wònye be yeɖe mɔ be eyi va alo yeɖe mɔ bena woƒe futɔwo va va gblẽ nua. Ou les chrétiens, Alo kristotɔwo. Pour piller et prendre leurs bêtes partir. Eye wo va fia fu wo yewo xɔ ƒe nuwoa. Si il y a parmi ce peuple-là les gens comme Noé, comme Daniel, comme Job, Ne wònye be le dukɔ ya me amewo li abe Noa, Daniel kpakple Hiob enea. Il va détruire même les fils et les garçons et les filles. Il va tout détruire, mais ces gens qui seront comme les trois personnes là seront épargnés. Be Yehowa ma bena meka be wo vi ŋutsuvi alo ɖevi ŋutsuvi ɖevi nyɔnuviwo anɔ anyigba dzi la yeatsrɔ̃ wo gake wo amewo amewo abe Yob, Daniel kpakple Noa ene la yealé woƒe agbe ɖe te womatsrɔ̃ wo o. Dans ce temps-là, Eya ta le ɣeyiɣi ya mea, restons fidèles à Dieu. Mina míanye nuteƒewɔla na Mawu. Réclamons la protection divine de notre Créateur Mina míabia míaƒe wɔla míaƒe Mawu ƒe ametakpɔkpɔ. Pour qu'après coronavirus, Bena le coronavirus ƒe dɔlélea megbea. Que les justes se retrouvent pour louer le Seigneur. Bena ame dzɔdzɔewo woate ŋu aƒo ƒu eye woasubɔ Yehowa Mawu. Merci de nous avoir épargnés Bena ade akpe na Mawu bena eya ma lé míaƒe agbe ɖe te. De ce virus. Le dɔvɔ̃ ya si me. Ce n'est pas coronavirus seul qui tue. Me coronavirus si ɖeɖe me corona be dɔ ɖeɖe koe le ame wum o. Que le chrétien ne meure pas la mort d'un injuste. Be kristotɔ megava ku ame dzɔdzɔe ƒe ku o. Mais qu'il meure dans la volonté de Dieu. Va ke boŋ be ya ma ne ku le Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Donc, Lɔlɔ̃ me. Faisons tout pour plaire à notre Dieu. Mina míawɔ ɖe sia ɖe be mía adze Et míaƒe quand Mawu il a ŋu. pris la résolution de détruire les méchants, Eyi me ke Yehowa Mawu tiatia bena yeatsrɔ̃ ame baɖawoa. Il ne nous détruira pas. Eyi ma me la matsrɔ̃ míawo ya o. Finalement, il parle que quel qu'en soit les fléaux destructeurs, il en aura des rescapés dans le monde. Egblɔ be mlɔeba le nuwu no meka bena enya vɔ̃ enya dzidzɔ gbogbowo woava nɔ anyi woado mo ɖe xexea me o la. Si vous lisez, Le nuwuwu la ame aɖewo li woƒe agbe na woalé si ame vous ɖewo ƒe agbe ɖe lisez te. les versets 21-22, Ne wònye míexlẽ kpukpui 21 kple 22. Quand il ira pour terminer, lit. Eye wa míaxlẽ ya ma le gbɔgblɔ be elabena ale Aƒetɔ Yehowa gblɔ esi ke ne meɖo yi meɖo yi dua me dɔwuame la woaɖa kple dɔvɔ̃. Alléluia. Elabena ale Aƒetɔ Yehowa gblɔ esi ke ne meɖo dɔwuame la woaɖa kple dɔvɔ̃ siwo nye nye etohenu vɔ̃ɖi ena wo ɖa ɖe Yerusalem nu be matsrɔ̃ amegbetɔwo kple lãwo le eme la. Kpɔ ɖa, ŋutsuviwo kple nyɔnuviwo siwo tsi agbe la akpɔtɔ ɖe eme eye woakplɔ wo adzoe woava mia gbɔ eye ne miekpɔ woƒe zɔzɔme kple woƒe nuwɔna la, miaƒe akɔ na mia, miafa akɔ na mia ɖokui le dzɔgbevɔ̃wo si mehe va Yerusalem dzi kple nu siwo katã mena wòva edzi la ŋuti. En tout cas, ce que je voudrais qu'on retienne à ce troisième point, Nu yi me dzi míalé le teƒe yae nye be Dieu confirme Mawu ɖo kpe dzi be que quel qu'en soit les drames, meka aleke enya vɔ̃ ado mo il ɖa o. en aura des rescapés. Ame aɖewo anɔ woatsi eme, woava agbe na, woalé ame ɖewo ƒe agbe ɖe te. Les gens ne seront pas détruits Amewo katã matsrɔ̃ le xexea me o. Jusqu'à ce que Dieu décide, comme il avait décidé au moment du déluge. Eye va se ɣeyiɣi me ke Yehowa wɔ tiatia abe le wɔ tiatia le etsiɖɔɖɔ ƒe ŋɔli ene. Depuis ce temps-là, Tso ɣeyiɣi ma mea, Dieu a dit Mawu gblɔ be qu'il connaît le juste et l'injuste. Be yedze si ame dzɔdzɔe kple ame madzɔmadzɔe. Quel qu'en soit ce qui va se passer, Meka nu yi adzɔ oa? Parmi les filles, il en aura les rescapés. Le ɖetugbiwo dome la, woalé ame ɖewo ƒe agbe ɖe te, Parmi womatsrɔ̃ katã o. les jeunes, il en aura les rescapés. Le ɖekakpuiwo dome menye amewo katã woatsrɔ̃ o. Qui vont écrire l'histoire. Ame mawo aŋlɔ ŋutinya da ɖi. Oui. Coronavirus n'est pas la fin du monde. Corona ƒe dɔlékui vɔ̃ɖi ya la, ame ya nye xexea ƒe Coronavirus nuwuwu ne o. va pas détruire les sept nations. Parce que Eye c'est les ma sept ma nations. Eya dɔléle ya la meya srɔ̃ anyigba go nea ego atɔ Les cinq katã le xexea me continents. o. Les cinq continents, les gens ne seront pas détruits partout. Le anyigba ƒe xexea ƒe go nea atɔ katã dzi la, dɔlékui vɔ̃ɖi ya la Parmi meya les srɔ̃ amewo cinq katã o. continents, Dieu trouvera des gens qu'il faut épargner. Eye Yehowa Mawu akpɔ amewo le anyigba mawo dzi eye wòalé woƒe agbe ɖe te masrɔ̃ wo yɔ. Ce que je voudrais que nous retenions, Enu yi me dzi mialé ɖe tamea, il a eu la peste. Edɔ vɔ̃ nɔ anyi va yi. Et les gens ont vécu jusqu'à ce jour. Les gens ont vécu jusqu'à ce jour. Gake amewo kpɔtɔ tsi agbe kaka va ɖo ŋkeke ya dzi. Et de nos jours, il y a la peste. Eye míaƒe ŋkeke ya dzi la, edɔ vɔ̃ hã gali. Et après-demain, il en aura la peste. Eye ne wònye be míaƒe megbe hã, edɔ vɔ̃ la gava va. Vous savez pourquoi? Minya nu ka ta ya? Parce que les êtres humains ne cessent pas de commettre des péchés. Ame vɔ̃ɖiwo, amegbetɔ la, womedzudzɔ nu gbegblẽ, nu vɔ̃ɖi wɔwɔ o. L'infidélité des êtres humains oblige Dieu de les frapper par des fléaux. Ɛ amegbetɔwo ƒe nuteƒemawɔmawɔ la, etutuna Mawu ɖe nu bena wòahe to na wo. Que toutes les nations du monde cherchent à adorer Dieu. Eye xexea ƒe dukɔwo katã le didi be woasubɔ Mawu. Je l'ai dit qu'au moment de Covid-19, là, au lieu de nous attaquer et dire c'est celui-ci qui est la cause, c'est celui-ci qui ne fait pas bien, plutôt demandons, soyons unis et demandons à Dieu d'éradiquer le fléau. Eyi me ke wonɔ xɔtu ƒe gɔmedzedzea me la, megblɔ nya ya va yi bena eyi me ke ame ɖe nagblɔ be woe wɔ ya ɖeke ta dɔvɔ̃ li, ewo wɔ ekeme ye na be dɔvɔ̃ li la, mina boŋ míaƒo mía ɖokuiwo nu ƒu eye míado gbe na Mawu be Nous Mawu allons naɖe dɔléle prier ya tso. À Dieu de nous aider à nous retrouver bientôt Eye be Mawu nakpe ɖe mía ŋuti be míava do go le ɣeyiɣi sue aɖe me. Et paix aux sœurs et frères dans le monde qui sont partis à cause de Covid-19. Eye míedo baba na nɔvi ŋutsu, nɔvi nyɔnu yiwo megava li o ɖe dɔléle ya ƒe vava ta. Vous savez que notre départ de cette terre pour aller au paradis ne nous rend pas peur. Míenya míaƒe dzodzo le anyigba ya dzi, míame yiwo xɔ Yesu dzi si la, míaƒe dzodzo le anyigba ya dzi yi ɖe dziƒofiaɖuƒea me la medoa vɔvɔ̃ dzi na mí o. Parce que nous sommes les étrangers sur la terre ici. Elabena amedzrowo míenye le anyigba ya dzi. Quand nous irons chez notre papa, Eyi me ke míayi ɖe mía fofo gbɔa, il va nous accueillir dans son paradis. Eya wòaxɔ mí le eƒe fiaɖuƒea mea. Il n'aura pas des fléaux, des variants. Edɔléle dɔvɔ̃ ƒe nɔnɔme vovovowo mana anyi o. Et j'invite les scientifiques. Eye makpe dzɔdzɔmenunyalawo. Dieu est le premier scientifique. Mawu eye nye ame nye C'est lui qui a créé la science. Eye nye ame ye tu ɖo dzɔdzɔme ƒe nunya anyi. La Bible contient la science. La Biblia la nunya le ya ma me. Alors je les invite. Eye mekpe xexea me ƒe nunyalawo. Et je les félicite. Eye medo ŋusẽ mi ma. Pour leurs efforts pour que le peuple togolais et le monde entier soient soulagés. Eye medo ŋusẽ wo ɖe woƒe agbagbadzedzewo ta ɖe bena xexea ƒe dukɔwo katã Togo dukɔ woanɔ agbe le lãmesẽ me. À se soumettre à Dieu et se mettre à genoux devant Dieu et solliciter le secours de Dieu de venir les aider dans leur recherche. Eye mado ŋusẽ bena woayi ɖe Mawu ŋkume woabɔbɔ wo ɖokui woaƒo koko na Mawu bena Mawu nekpe ɖe yewo ŋuti le yewoƒe dɔlélea ƒe atike didi me. Ceux qui ont créé les vaccins, et ils vont devenir des milliardaires. Ame yiwo kpɔ atike na dɔlélea yiwo va zu kesinɔtɔwo. Ils n'ont qu'à utiliser cet argent pour le travail de Dieu dans le monde. La construction des temples, l'évangélisation, la multiplication des Bibles. Parce que leur richesse ne les conduit à rien, ni ailleurs que chez Dieu un jour. Eye na ame mawo la mado ŋusẽ bena woaƒe ga yi ne wokpɔ woƒe hotsuinyenye kesinɔnu yi ne le wo si la ɔno zã ama ke na Mawu ƒe dɔ woaɖe Bibliawo do go woakpe ɖe amewo ŋuti woaɖo hamewo anyi woakaka Mawu nya elabena woaƒe kesinɔnuwo la enuwo katã Mawu tɔ wònye eye gbe ɖeka Mesdames, wɔna kɔta. Messieurs, votre pasteur Djala et sa famille, et le pasteur Ameyo et sa famille se portent bien. Ɛ nɔvi ŋutsu nɔvi nyɔnu ame yiwo katã míaƒe ŋkɔ se le míakpɔm le yiyia mea míedi míana mianya be osɔfo veawo kple woƒe ƒomewo la wole lãmesẽ me. Nous souhaitons que vous qui êtes nos membres, que vous vous portiez bien. Eye míedo gbe ɖa bena miame yiwo subɔna kple mí gba kple mí le avenuƒe hamea me la mianɔ lãmesẽ me hã. Ne soyez pas découragés. Edzi megaɖe le miaƒo Il o. faut s'inféoder dans vos besognes habituelles. Eye miaƒe dɔ yiwo katã miewɔna edziedzia mi kakpɔtɔ ga yiwo dzi mianɔ Par la wɔwɔm. grâce de Dieu, Eye to Mawu ƒe amenuveve me gbe nous nous ɖeka retrouverons bientôt. míava do go eyi Que la madidi paix me. du Seigneur reste avec vous. Mawu ƒe ŋutifafa nanɔ Je kpakple prie mi. l'Éternel des armées. Yehowa Mawu Nous voici encore ce dimanche. míawo gado go esia kɔsiɖa ya gbe. Moi, j'ai là qui se tenait dans ce temple et Et je nous voyais les sœurs et frères à gauche et à droite. Enye wòsɔfo dzala yi ne tɔtre hame ame doa ŋusẽ nɔviŋutsu le mia dzi kpakple ɖusi dzia. Mais voici aujourd'hui les bancs vides. Egbea ganye si eye meva eye wònye be anyinɔƒewo tsi ƒuƒlu. Papa, Fofo, nous nous savons que tu dépasses toute connaissance du monde. míawo míenya bena nègbɔ xexea me ƒe nunyawo katã ta yi. Tu tiens la mort et la vie dans tes mains. Eku kpakple agbe le wò asi me. Épargne-nous de la mort. Puisque Fofo, kpɔ mía ta tso ku si en me. dehors de Covid, il y a les accidents, il y a Et- les maladies incurables aussi. To vo na corona ƒe dɔlélea na amewo wum la, eʋufɔku kpakple mɔfɔkuwo li eye dɔvɔ̃ wuwo hã li le ame wum. Étends ta main Fofo, dɔ wò asi ɖo ɖa pour nous protéger, ne wòakpɔ mía ta pour arrêter ces fléaux. ne wòanɔ te Et dɔléle donner vɔ̃ɖi ya. l'occasion au peuple du monde de se convertir. Eye na mɔnukpɔkpɔ xexea me ƒe dukɔwo bena woatrɔ dzime C'est le woaku wo diable ŋu. qui vient entraîner ta créature à pécher. Eteƒe wònye be xexea wɔ nu vɔ̃. Tu nous as dit de veiller et prier. Eto na mi bena míanɔ ŋudzɔ eye míado gbe ɖa Dans nos prières, le míaƒe gbedodoɖawo mea que le diable n'ait pas le dessus sur nous. bena futɔ la megava ɖo agbogbo va Que le aɖu mía dzi o. Saint-Esprit nous donne la force de le dominer. Be Mawu ƒe gbɔgbɔ nekpe ɖe mía ŋuti bena míanɔ te sesẽ Au míaɖo nom ya ma du dzi. Père, Le futɔ la, du Fils vi la et du Saint-Esprit, kple gbɔgbɔ kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. j'ai prié et reçu. Medo gbe ɖa le eye mexɔe le. J'ai dit Amen. Megblɔ be amen, amen. Shalom. Ŋutifafa na mi.